Ta spera ma tudu algen sta dretu. Nu sta ben fala un bokadinhu rápidu i e pa N fla nhos ma Dáriu sta dretu. Onti N kaba di pô un post di se konsulta ki el ba faze i sima nhos ten akonpanhadu Dáriu sta ta rekupera dretu. Onti el ba un konsulta na ospital di kankru. di ospital onkolójiku pa previni, pa ba odja si tudu sta dretu, pa odja si kel tumor foi retiradu tudu. I oji el ten uns izamis pa faze i asin pa intrega pa pa dotor odja si sta tudu dretu. Sima N sa ta odja Dáriu sa ta fika más fofinhu purki onti un sinhora pergunta-m ma Dáriu tene rostu más gordinhu sta pasa algun kuza N fala klaru ki ka sta pasa nada Dáriu sta ta kume dretu el ka tene dor el ka tene sofrimentu antis el ka sa ta kumeba purki era txeu dor sofrimentu gosi nau gosi Dáriu sta ta kume dretu el sta ta diskansa dretu el ka tene dor nton tudu kila ta kontribui pa Dáriu ba ta krese ba ta rekupera fizikamenti. Então, por isso que Dário ser mais fofinho, mais bonitinho. Se bem tudo se todo esse direito. E ma com nós ontem, por causa para prevenir, ela e do, do, tinha marcado um consulta com o doutor oncológico, doutor de câncer, a dar olhar se que tumor foi, foi sai tudo. Hoje ele tem os exames para fazer. Pois se ele tem que fazer algum químico ou não para prevenir. Mas el é di akordu ku izami ki el ta faze oji. Nton, Dáriu sa ta rekupera dretu. N ta pidi nhos tudu ki nhos kontinua ta djuda Dáriu. I dja N pô Cash App, dja N pô Venmo, dja N pô Zelle. Ken ki sta na Europa ta manda-m mensaji, pode manda di Western Union. Ken ki sta na Kabu Verdi, nu ten konta bankária. Nhos pode ta kontinua ta djuda. I pa N fla nhos ma Dáriu sta ta Dáriu sta dretu i el sta ta rekupera dretu, grasas a Deus. Grasas a Deus, grasas a nhos tudu ki faze nhos orasons, ki pidi pa el, pa Deus abensua-l. I tanbe Sinhora San Joana di Fogu, la di Tintera, dja kumesa tratamentu onti, el ba faze, el ba faze izamis, es tudu ta faze izamis. i a ki izami sai pa kel dotor i odja ki prublema di faktu ki dona San Joana ten. El kumesa izami onti, alguns alguns izami onti sai, dja es dal alguns medikamentu i por enkuantu ti kes otu tudu izami ta sai tudu. Nton pa fla nhos tanbe ki San Joana di Tintera di Fogu dja kumesa se tratamentu kel sinhora ki ten kel bariga grandi. Nton, N ta pidi tudu ken ki di Tintera, Konselhu di Santa Katarina, pesoas di Fogu, pa kontinua ta djuda San Joana. Ki sta da kara ma el bai el ku se fidju ki akunpanha-l. N ta pidi tudu algen pa kontinua ta djuda San Joana, más konhesidu pa Fidjinha, na se tratamentu la na Dakar. Tanbe sinhor Enriki di Fogu, la di Santu Antóniu, onti ba odja sirurjion. ki es ba opera Senhor Henrique ten 2 problema el ten problema di próstata e el ten problema di kel korosu na piskos grandon primeru es ta ba opera kel problema di próstata pamodi el ka sa xixi kel-la sa afetal mutu mas agora nu sa ta guarda pa orsamentu Kuantu kel operason ta sai, ta kusta, di ta kusta. Senhor Henrique, nós tudu sabe ma e ka ba ku dinheru sufisienti i nu lebal asin pa nu pa nu kaxal na fogu. N fla ma ten ki djerba sa ten ki djerba Dakar ki dja un dja ku orsamentu di operason ma pesoas ta apoia. Pur isu N ta dixa un apelu li pa pesoas di Fogu, la di Santu Antoniu, Azorta, Pé di Monti, San Lourensu, Arbitu. I pesoas ki konxe mo li ten txeu jenti di Azorta na Merka, Sant Anton na Merka ki konxe Sinhor Enriki. Nton ta pidi nhos tudu ke pa kontinua ta djuda Sinhor Enriki asin pa faze kel operason di próstata, dipos el ta fika la mena da ka, dipos ta ben operal kel korosu ke el ten na piskos grondu. Mas tudu isu du ta meste suporti non so pesoas di Fogu, nhos tudu. Pur isu N ta dexa un apelu li pa nhos tudu. Ki pode apoia, nhos apoia, mo ki N fla nhos, nu ta neseta algen da ka. Gosi nhos nhos poia pa prujetu, nu ta nu ta pô go na kes pasienti ki tene menus dinheru. Tanbe e Zilda di Tarrafal di San Nikulau. E dja kumesa tratamentu. Graças a Deus dja kumesa ta odja diferensa. Sa ta ba dretu. E el ta fika na Dakar mais ou menos uns 5 mês. Zilda na tratamentu ki minininha di São Nicolau, ki ten kel problema na pé. El ta fika na, na el ta fika mais ou menos 5 mês na Dakar. Por isso, N ta kontinua ta pidi tudu algen di São Nicolau, não só di São Nicolau, tudu jenti ki poia, pa kontinua ta apoia ki minininha Zilda, nhos ten mais 5 mês na Dakar, un bokadinhu dispensa. Nton, ta kontinua ta pidi tudu ken ki é di São Nicolau, tudu ken ki é di Cabo Verde, ki odja ki minininha ki tinha kel problema na pé, ki é pa kontinua ta apoia, ta djuda. Sónia tanbe di Kambana Baxu sta dretu. Nhos tudu sabe ma kantu el el ba pa opera ma dotor fla ma objetivu é pa pôr sinta, ma el ka ta sinta logu, ma é ku ténpu. Nton es fla kel dos grandi operason, pode sa ta pôr sinta ma el ba ku kel prubléma ki el kai, ki el kebra piskós, el kebra koluna i a ben pô-l un plaka pur déntu. Grasas a Deus el pôr sirúrjiku, sa ta kóre dretu tanbe. N ta agradese nhos tudu, pa Deus abensua, kunpanha i ke pa nhos kontinua ta apoia tanbe. Ma nhos sema Dakar é tudu a bazi di dinheru. N é pur isu N ka ta kansa, oh Zé, ta pidi dimas. Purki N sema, nos tudu sema Dakar é tudu a bazi di dinheru. Si bu ka ten dinheru, bu ka ta konsigi faze nada ku pasienti. Tanbe Johnny di São Vicente ten kel problema na peli. E graças a Deus, ela é uma situação muito difícil, complicado. Eu levar para vários tipos de doutores, para todos doutores quase que tem de especialista. O último que vai e já começou a ter efeito, estou de algum, alguma diferença. Johnny vai dar cá 10 mês de outubro, ele é de São Vicente, no Iraque. Às vezes, ser um bocadinho difícil para nós, Pamo e du ka ten dinheru, mas se ku se mai, ma ki fla onti, 900 dóla pa mês pa ta paga ospedaji. Nen senpri nu ten kel dinheru pa paga, mas komu Johnny, Johnny ten nomi di John, responsável di projetu, sta la, se mai ta djudanu txeu na kaza tanbe, anton nu ta remedia djuntu ku kes otu pasienti. Kuma se mai por akazu ta djudanu sabi, sabi, aves ta fazenu mandadu ku pasienti, ta lebanu minis almosu na nos ki sta internadu na ospital, ta leba minis almosu. Nton se mai ta djuda-nu, anton nu ta djuda kunpanheru. É desdi mês di otubru es sai Dakar. N ta dexa un apelu li tanbe pa jenti di São Vicente, pa djuda-nu ku rapazinhu di São Vicente ki desdi mês di otubru el sta na Dakar na tratamentu ku un prubléma gravísimu di peli, di bakitéria. El tene tanbe lupus, kel prubléma ta kume-l korpu interu, ate se parti di omi kel prubléma ta kume-l. Nton, N ta pidi tudu nhos ki pode djuda-m ku kel rapazinhu Johnny, purki ainda N ka kre traze-l pa Kabu Verdi, N kre xa-l la pa no odja si nu ta txeu midjora, pa el volta dipôs pa el volta pa São Vicente. Mas tudu isu, ma ku N fla nhos, nu ta meste suporti, nu ta meste ajuda di nhos tudu. Beja tanbe di Fogu, ki tevi kel asidenti ki paraliza brasu, el e se familia ki sa ta djudal grasas a Deus, djel kumesa ta movimenta brasu ka el perde kel movimentu y es ta da tudu na se fizioterapia na se tratamentu. Nton N ta agradese nhos, ma ki foi nhos 7 pasienti na Dakar é txeu responsabilidadi, às vezes un ten dinheru más ki kel otu, às vezes kel otu ten otu ka ten nen un dinheirinhu, nton N ta ta djunta pesoal ki algen da dinheru, onde ki el tene txeu, N ta tra un bokadinhu. N ta paga dispéza di kel otu ka tene. Óki odja ma kel otu ka tene, N ta tra un bokadinhu, N ta ta kuza. Pamodi el ten pasienti ki bu ta poi na Facebook ta ta toka mutu algen du ki otu. Purki tudu ta dipende di situason. Mas N ta ten 7 pasienti. N sta fla un kuza klaru li, óra ki bu da un dinheru, ki un dja ma N tene dívida ku kel otu, ô kel otu meste meste kunpra medikamentu, ma du ka tene dinheru, N ta tra na kel otu ki tene txeu, N ta tra un bokadinhu, N ta kunpra medikamentu di kel otu. Inpurtanti N ka sa furta pa mi. N sa tra pa N salva vida di kel otu ki sta la. Nton, más un bês, N sabe ma txeu pesoas ka gosta pa N faze kel-li ta kritika-m. N tene 7 pasienti na Dakar. Óras ki bu da-m dinheru, N ta dividir. N ta dividir pamodi es tudu sta na tratamentu, es tudu meste paga konsulta, es meste paga taksi, es meste kunpra medikamentus, otus kuza. Nton, N ta dividi kel dinheru pa kes pasientis. ki sta na Dakar. Ma kuma nhos sabe, abes un bu ta txeu ku dinheru mas ki kel otu. Nton, N ta agradese nhos tudu, pa Deus abensua. E exatamente, Rafaela, Johnny ainda meste apoio, ma ki N fla nhos, porque essa situação é complicado e é problema de pele. ki dja dura-l na korpu, el dipôs el ten un baktéria ki ka ta rezisti a kuazi ninhun antibiótiku. El ten un baktéria ki ka ta rezisti kuazi ninhun antibiótiku. Dipôs el ten tanbê kel prubléma di lupus. Nton, desdi mês di otubru, du tene Johnny di São Vicente na Dakar, el ku se mai, ta luta. Sta un sinhora na live ki djuda-nu txeu, ku el ki é Conceição Gomes, ki faze rifa, el odja, el ki paga pasaporti di Johnny, porque história di Johnny, si mostraba nho nhos foto, si mostraba nhos foto íntimo di Johnny, nhos ta odja se sofrimentu. Ma kel problema ta kume-l korpu interu, até parti íntimu, ta kume-l tudu mon, asin, parti di se kuza di ómi, tudu. É un, é un situason konplikadu, Johnny, porque onde sofrimentu di Johnny. Mas el sa ta rekupera dretu, grasas a Deus, mas nu ta meste apoiu pa nu kontinua ku el. Má ki N fla nhos, i Johnny des mes otubru, si N fla nhos ma du ka ten dinheru, nhos kridita, avi N ta tra dinheru na otu, na otu pasienti pa N djuda Johnny ki sta la. Má ki N fla se mai N ta djuda-nu sabi ku pasienti, ta ba leba-nu kumida nos mininu na ospital ki sta internadu, se mai N ta djuda-nu sabi na kaza, pur isu ki. Tanbê el fla, Kuma si djuda-nu sabi, nu ta nel da tanbê, sen ninhun preokupason. Pa es ka sinti ma es ka tene dinheru, es ta kume djuntu ku minis, deta trankuilu, pa es ka preokupa. Simenti txeu un dinherinhu extra, N ta manda pa faze pa kunpra medikamentu, pa leba Johnny konsulta, ta ta remedia, ta ta remedia. I purki ka sta ser fásil, mas nu ta djunta ku kunpanheru. Nton, ken kre tanbê da un ajudinha pa Johnny di São Vicente, nu ta agradise. I agora, si bu kre da ajuda, bu ta da pa projetu. Faze lus, dja anda 20 dóla pa projetu. Spia kal é pasienti ki meste más, bu ta da. Pamodi nu tene pasienti ki sta txeu más, nu tene pasienti ki ka sta txeu nada. Nton, mi si tene pasienti la ki meste kunpra medikamentu, N ka pode dexa sen kel medikamentu. N ta tra dinheru di otu pasienti, N ta kunpra kel medikamentu ki el presiza. Nton, pur favor, nhos kontinua ta apoia-nu, ta djuda-nu. I moda onti, N fla un sinhora pidi ajuda pa Dakar. N fla ma nu tene 7 argen na Dakar, ta fikanu difísil, mi txeu responsabilidadi. El fla, oh, ma nton bo más un argen supô na Dakar bu ta morre? É ka mo N ta morre, pesoal, mas é txeu preokupason, dipôs é txeu responsabilidadi, dipôs N ta ben kria dívida na nha nómi. Nton mi dja N pasa pa kel-li. Má ki N fla, N ta ba divagar, divagar, divagar. I, i nton N ta ba divagar, divagar. Má fla, N seta algen da kar. A óra ki es kumesa ta ben pa tras pa Kabu Verdi, ki ba ta ben un, ba ta ben dos, ba ta ben três, ba ta ben kuatru, ki fika dos ô três, nu ta abri otu bês pididu di ajuda pa da kar. Pamodi, abê ta ba un pasienti ku un prubléma, ta parse otu prublema. Abê ta parse un pasienti ta parse ku dos, tres prublema. Abê ta ba un pasienti ki ta fase nada, el ta fika só un mes na da ka, abê ta fikaba 4, 5 mes. Anton é txeu responsabilidadi, é ka fásil. Pur isu ki N fla ma Dakar, prujetu Dakar sta fitxadu. Nu ta kontinua ta apoia, pur izenplu, na Kabu Verdi, ku izami di tax, ku okus, ku konsulta dentu Kabu Verdi. Mas pa sai pa Dakar, nes momentu nu tene fitxadu. Só si argen ki família sa ta djuda 100 pur sentu, nu ta tuma, nu ta leba Dakar. Si família sa djuda 100 pur sentu, nu ta tuma, nu ta leba Dakar. Mas pa prujetu ben sumi, é txeu responsabilidadi riba nos. Dipôs o própriu Johnny, responsável di prujetu Dakar, ta fikar kansadu leba kes minis konsulta. Dja onti el ba 5 konsultas diferenti. ku pasienti. El leba Dáriu na onkolojia ki éra lonji, el ben leba sinhor Enriki, el ben leba dóna Sanjuana, kel mudjer di fogu ki tene kel barrigona grandon. Nton, ta fika u própriu reprizentanti di prujetu pa kunpanha un pasienti pa da pa konsulta, ta fika dimás ku txeu responsabilidadi. I sta pesoas la tanbe ki bai pa ses konta própria, ki sta na mésmu lugar ki pasienti di prujetu Zé Luís Solidáriu. Nton, ta fikadu un bokadinhu. E dimás pizadu. Nton nu ta ba poku a poku, poku a poku. Sima ki N ta fla, ten otus asosiasons tanbe na Europa, na Amérika, dja un dja nha mana Gisilene Forte di Holanda ki ten un grandi prujetu djuntu a mo, i li ten Pipa Son 7, ten Jairson di Sartus, ten otus asosiasons i tanbe pesoas pode entra na es, ten Katia Silva tanbe na Boston ki kria un prujetu sosial bunitu. Nton tanbe Nhos pode, como se só projeto Zé Luís ka ta poder. Portanto, nu tem boa vontade, sim, nu gosta de ajuda, sim, mas só nós nu ka ta poder. Então, nhos ta, se hoje ma nós nu ka ta poder, nós ta procura outras associações, poder também fazer campanha para nós, depois nu pode juntar, como projeto Zé Luís tem reconhecimentos com médicos, com as clínicas, vamos poder ajudar eles com o Zé Go. Ke kontatu ku lugar pa fika, kontatu ku dotoris, kontatu ku klinikas, kes diskontu através di projetu Zé Luís, sen prublema ninhun, nu ta djuda. Pamodi du ka ta pode asumi tudu responsabilidadi, dinheru, é ta fikadu dimás. Nton, nós nu sta li, nós nu kre djuda, mas nu ta ba dentu nos limiti, dentu nos posibilidadi, porque não é fácil, pessoal. Não é fácil. Não é fácil. Odja, só pa só pa nhos arri. Hora de trabalho. Ontem tinha uma amiga, mo, eu nunca txuma. Kantu txuma no telefone, pessoal, nem que chame de boca. Eu falo, Zé Luís, hoje igual que tem dinheiro de dabo. Hoje caos tá mal. Falo, senhora, mas hoje nunca txumava para pedir ajuda. Se txumava para molhar, nunca preocupa nós e amiga. Dá saudade, bom, se txumava normal. Mas às vezes pessoas já põe na cabeça, mas Zé Luís é só pedir, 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 pedir. Mas pessoal, é ka pidi pa Zé Luís, é ka pidi pa nha família, N ta pidi pa kes koitadu. Jaslene, bo também sta faze bom trabadju, bu sta faze bom trabadju kerida, mi ka mas forti não, nós tudo nós é forti. Bo também bu ten feito excelente trabadju. Pa Deus abençoa-bu, da-bu força e coragem e paciência pa continua ku es trabadju a favor dos mais desfavorecidos na Cabo Verde. Minis, anton un bon dia. Ka nhos skisé di faze uns doasons pa projetu. Si bu sta na Europa, bu pode bu pode manda mensajen, ta fla mo ku pode faze através di Western Union MoneyGram. Na na Cabo Verde bu ten konta di projetu. Li na Merka bu ten Zelle, bu ten Cash App, bu ten Venmo. Sersa, juru! Sersa, N txoma kel nha amiga, nha nunka papia, fla sin, Xan dixal boa Páscoa, ma nunka papia, e ka xa nem riba, fla Zé Luís, oxi gosi N ka tene dinheru. N fala, nha amiga, mi N ka txomaba pa pidi-bu ajuda, mi sa txomaba pa anima-u ki bu sta ba dexaba bo felis Páscoa. El fika ta ri. Ma mi fika ku fama, ma mi so pidi. So N txoma un argen, Zé Luís, kau sta mau. Ma xa-m papia primeru, mi N ka pidi. Entende? Mas prontu. I N ka ta nem importa, porque mi sabe ma N ta faze trabadju pa pa ajuda os mais desfavorecidos, os mais coitados. Então, que não esquecer de ajuda São Joana, de Tinteira, Henrique, Santo Antônio de Fogo, Sônia de Campana Baixo, Dário, doutor Johnny de São Vicente, doutor Beija, Beija de Fogo, doutor Zilda de São Nicolau. Então, tem sete pacientes, nós continuamos ajudando, nós, ajuda que me ser com 500 dólares, com 1000 dólares. Imagina assim, nós tudo que está na live ali. Ken ki sta na Merka, ken ki sta na Europa, ken ki sta na Kau Verdi. Ken ki sta na Merka doa 1 dola, Kau Verdi doa 100 skudu, Europa doa 1 euros. Nhos odja kantu dinheru ta faze. Bo ajuda ki meste ser 200 dola nen 1000 dola. Bo 10 dola e ajuda, 5 dola e ajuda. Sersa, sta na roda pé, Cash App é kel ki N pôra 781, kel é Cash App, el ta parse Emily Pires, Zé Lovemo é kel 508, parse José Alves Martins. Kel é Zel Ovemo, ok? E Zel Ovemo é 508. E obrigado Nierson Fonte, nha mano, Deus da saúde. Cash App é 781, Vemo e Zel é 508. Então, pessoal, ajuda se quer 1 dólar ou 10 dólares, é ajuda. Se quer 5 euros ou 10 euros, é ajuda. Se quer 100 escudos ou 200 escudos na Cabo Verde, é ajuda. Mas te ajuda, pessoal. El te ajuda com táxi, el te ajuda com algum medicamento, el te ajuda com arroz, tudo é andando, ajuda, tudo é ajuda. Então, por favor, nós continuamos te ajudando, te dando nosso, te dando nosso contributo, que é para não continuar com aqueles pacientes que estão da cá nesse tratamento, ok? Então, um dia abençoado e exatamente, Gracinha, antes esquecer, não tem nem patote, lá de Cascabucho, de Cascabucho, acho que é Cascabucho, de a Ilha do Maio, que está na praia na consulta, problema de próstata, está na, na praia. Hoje, por acaso, ele tem consulta, hoje é dia 8, ele tem consulta. Então, estou pedindo um estudo que é de maio, também, que é para ajudar no patote da Ilha do Maio, de Cascabujo, que está na praia no tratamento. E se quer 5 dólares, 10 euros, não sei, mas tem tio alguém de maio na América. Ten txeu argen di Maio na Holanda, emigrantis. N ta pidi emigrantis di Maio tanbe pa djuda-nu ku sinhor Patote, ki prujetu é na praia, na tratamentu, na konsultas. I di akordu ku risposta ka sa ben da-nu, nu ta ben odja si el ten ki sai fora Kabu Verdi o si el ta trata la me dentu Kabu Verdi. Pamodi nos pa leba un pasienti pa fora, senpri nu ta obi un opinion di medikus. Porque nós também sempre nos respeita médicos. Não tem alguns médicos que é nós amigos, do que eu ser nome e ética. Não tem teu médicos que é amigo desse projeto no Cabo Verde. Não tem teu médicos que está carinhando, que está reconhecendo, que Ta danu forsa. Ten txeu médiku ki sta apoianu. Anos kuazi maioria pasienti pa ba pa Dakar, du ta obi opinion di alguns médikus nos amigus. Nton du ten txeu médikus ki ta apoianu, kel na privadu, kel na públiku. Ok? Patoti nes mumentu sta na praia, du ta ben obi kes kes dotoris ki ta kunpanha si vale pena lebal fora ou nau, ou si patoti deli du maiu Ta tratará me na Cabo Verde na praia. Nu ten konsulta na privadu na praia. Nu ta meste apoio ke pa kondena ku el, ma nu ten ki djudal ku alimentus. Pa nu ta na praia, nu ten ki djudal ku, e ka so ku konsulta, ma ku alimentus. Apesar ki família tumal, ma deve ser ma situason e ka fásil. Esse é ku se filha na praia. Nton tudu ajuda é ben-vindu tanbe. Pa Deus abensua, kunpanha. Muitíssimo obrigadu. Un dia feliz, un dia abensuadu.